Izolo kukho umuntu esize ngaye lesifuna yena, gama lakhe nguYesu. Haleluya. Kuba ukuhlangana kwethu sihlangene ukuze simkhonze, simzukise. Haleluya. Ngiyabulisa ke bathandekayo, bulisa my father Apostle Endoko egameni likaYesu. Amen. Bulise osisi babonayo nomama egameni lenkosi uYesu. Amen. Postile umkalweni ngiyabulisa egameni likaYesu. Amen. Haleluya. Kake sithi izandla zethu, uthi nje izandla zakho ebukhoneni benkosi. Haleluya. Siyambulela ke ubawo osenze ubana namhlanje sibe khona. Amen. Salute everyone okhona, ebantwana, abantu abatsha egameni likaYesu. Amen. Cela nishayele izandla bathandekayo. Galatians kumaGalati chapter 3. Sizobonisana ngelizwi lenkosi. kumaGalati chapter 3. kumaGalati chapter 3. Selane nje ngesimbiso sesivala inkonzo. Amen. Haleluya. Xa ufunda iBhayibhile, incwadi zomthetho, uThixo wayezama ukuba umuntu abuyele kwisimo sobuthixo. Haleluya. Ngoba siyakhumbula uba umuntu wayefana noThixo ukuze one eEdeni kubekho ke isono, umuntu aphulukane nobuthixo. So zonke izincwadi, iExodus, iDeuteronomy, zincwadi ekwakuzanywa umuntu ukuba abuyele kwisimo sika Adam engekoni sikhona ecaweni. Ya, so uThixo ke waba kuyiphulo lokumzama umuntu ke, wamzama, kwaxhelwa igusha, siyayazi iBhayibhile, kwaxhelwa inkomo, kwagolwa mahobe, zonke izinto zazisenziwa kuzanyana noba umuntu makabe lilungisa. Amen. Ngoba ubulungisa babuzanywa. Haleluya. Ubulungisa wawubuzama ukuze ube intoni? Ube lilungisa. Wawusebenza ukuze ube lilungisa. Haleluya. So ekuzameni
kwakhe uThixo lonto wayibona ba ekuhambeni kwexesha ba lento lengathi ayisebenzi ngalendlela befanele isebenza ngayo. Iyabanceda abathile ayibancedi. Hallelujah. Kho abantu abathile abangakwaziyo ukuwenza umthetho. Ayifunda ke iBhayibheli kuthiwa akubangakhona umuntu owakazi ukugcina umthetho. Amen. So uThixo ke wakhetha, iBhayibheli ithi ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuze ihlabathi lithini lisindiswe. So uThixo ke wayezamana nomuntu omakabuyele kula position. Hallelujah. Abuyelwe kubo babuthixo obabumenza adominate okanye alawule. Sekhumbula iBhayibheli xa kusithwa xa kuthethwa nomuntu kuba makawudle ilifu umhlaba, kusithwa umhlaba makalawule izilwanyana, alawule yonke into. Hallelujah. So waphulukana nalonto kumuntu, lanto eyimenza ba akwazi ukuthetha kuvakale. Andithi sekhumbula iBhayibheli nguye uAdam owatha izilwanyana amagama. So ewatha amagama ewathatha engqondweni kaThixo. Hallelujah. Ngoba ngokunokwakhe wayengeka kwazi ukuyenza lonto, kodwa wayenza ngenxa yoba unguThixo. Wayenza ngenxa yoba ungunyana kabani kaThixo, wenziwa wafana nabani noThixo. Okay, masifunde ke iBhayibheli nzeba sithi ungaconfuseana. Amen. Siyazi ba iqale phi indaba. Hallelujah. Magalati chapter 3 and it. Okay, chapter 2 verse 19. Chapter 2 verse 19. Asiqale kuye siya chapter 3. Siqale chapter 2 verse 19. Open isiXhosa ndiyacela ngokuzithoba andifundele. Chapter 2 verse 19. Magalati chapter 2 verse 19. Njengoba siyiqala kule verse andifuna siyilande kude, njengoba benithetha kanje benifuna siyazi kuba siyambelephi. Amen. Funda ke sisi. Kuba mna ngomthetho ndafa kumthetho ukuze ubomi ndibudle kuThixo. uPawulos lo othetha lomazwi uthi yena ngomthetho wafa ukuze ubomi abuthini abudle kuThixo. Wefunda ndibethelelwe emnqamlezweni noKristu. Ayisendim ke odla ubomi, nguKristu ke osele sidla ubomi kum. Ubomi ke endibudlayo ngoku ndisenyameni ndibudlela ekukholweni kunyana kaThixo owandithandayo. Ndibudlela phi? Ekukholweni kunyana kabani kaThixo owandithandayo. Save iBhayibheli bathandakayo. Njalo xa senigijima singabisafunda kakhulu. Amen. So uPawulos uthetha lamazwi ufunda hleli phansi. Uthi ubomi ndibudlayo ndibudlela kuKristu owandithini owandithandayo. Hallelujah. Andisaziphileli ubomi endibuphilayo, ubomi ndibuphilela kuKristu owandithandayo. Hallelujah. So uPawulos ke ubhala lamazwi ecacisa lento ba ubomi budlela ekukholweni kunyana kabani kaThixo. Hallelujah. Okay, funda ke. Sayiphelile. Wazinikela ngenxa yami. Wazinikela ngenxa kabani? Ngenxa yami. Amen. Andilutshitshisi ubabalo lukaThixo kuba ukuba bungomthetho ubulungisa oko uKristu angaba wafumana wafa. Okay, khawuyiphinde kahle le verse oyifundayo. Andilutshitshisi ubabalo lukaThixo kuba ukuba bungomthetho ubulungisa oko uKristu angaba wafumana wafa. Okay, ukuthiwa ke ukuba ubulungisa busahamba ngomthetho okanye bungomthetho, ingaba uKristu ayikho into awayithini awayifela ngakuthiwa ngaba wamana wafa nje. Hallelujah. So yiyo ke ngolento safuduswayo okanye uYesu wasikhululayo emthethweni. Hallelujah. So uYesu wazofa ukuze singabi saphila ngokomthetho, kodwa siphile ngobabalo, siphile ngokukholwa kuye.
ubulungisa sikufumane ngokukholwa kunyana kaThixo onguYesu. Hallelujah. So akusekho misebenzi esiyenzayo, akusekho zinkomo ezixhelwayo, akusekho mahobe agolwayo, kodwa ubulungisa bungoKristu. Ubulungisa esikubo sibufumana ngokuba sithe sakholwa kuKristu. Uba ungunyana kaThixo wafa waphinde wavuka, then ngokukholwa ufumana lento okuthiwa yintoni? Ubulungisa. Hallelujah. Kusekho imisebenzi yamandla, akusekho zinto ozenzayo before kuthiwe ulilungisa. Hallelujah. Sikhona ecaweni lithi yes. Funda ke iphelile verse. Verse 9. Chapter 3 verse 9. Ngoko ke abaselukholweni bayasikelelwa ndawonye noAbraham okholwayo. Qhuba. Kuba bonke abangabasemisebenzini yomthetho baphantsi kwesiqalekiso. Nayiva ke abathandekayo ba uThixo uthi bonke abahamba ngantoni? Ngokomthetho baphansi kwantoni? Kwesiqalekiso. Cacile uba sisiqalekiso esi esakhululwa kuso nguYesu. Seyiva iBhayibheli? Sakhululwa emthethweni sisiqalekiso. Kusho siphansi kwesiqalekiso xa sihamba ngantoni? Ngokomthetho. Andithi kuthi iBhayibheli kutsho mna? Yes, funda ke sizothandaza. Kuba kubhaliwe kwathiwa baqalekisiwe bonke abangahlaliyo ezintweni zonke ezibhaliweyo encwadini yomthetho ukuba bazenze. Nayiva ke ngo kuba umthetho wayengekho umuntu owayekwazi ukuzenza zonke izinto ezisemthethweni. So ke ngokuthwani qhuba. Okokuba ke akukho namnye ugwetyelwayo ngomthetho kuye uThixo, uyabonakala ngokuba lowo ulilungisa uyakudla ubomi obuphuma elukholweni. Ubomi esibudlayo buphuma phi? Elukholweni. Asithandaze. Bawo siyabonga Nkosi ilizwi lakho linamandla lingcwele, laphefumlelwa nguwe ukuze liyisebenze impilo yethu. Siyabulela ebusuku uthetha Nkosi ngalo moya oyingcwele, sithi aba siza kuwe, sisondela kuwe kuba usincede ngalo izwi lakho. Inhliziyo zethu mazibe kwisimo sokuliva, sokuligcina, sokulenza ilizwi lakho. Siyabulela moya oyingcwele ebusuku, siyakwamkela, siyakuvuma uba unguYehova, ukhona, wawukhona izinto zingakabikho, futhi uyaqhubeka ukhona, upheli. Siyadlula izinto, wena nezwi lakho umile ngona phakathi. Into ayithethileyo ayijiki injalo, ayiguquka, ayiphikiseki, inamandla. Wadala ngalo izwi lakho kungekho nto, walithetha izinto ezazingekho zabakhona. Siyabulela ebusuku uThixo wami namandla, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Amen. So apha sifunda khona ke bathandekayo, kucaciswa ukuba umthetho sakhululwa kuwo ukuze ubomi bethu sibudlele kuKristu ngokukholwa. Hallelujah. Akusekho misebenzi yamandla ekufuneke uyenze ukuze ube ulilungisa. Hallelujah. Akusekho zinto kufuneke udlule ebantwini, udlule phi, udlule kumbingeleli ukuze ukuthi ungcwaliswe ukuthi ulilungisa, kodwa you just believe. So ukholwa uba uYesu ngunyana kaThixo, ngelo xesha wenziwa ilungisa. Awulindi nyanga izayo, awulindi kusasa, awulindi minyaka ezayo, kodwa uguqulwa ngoku ube lilungisa. Ukuba uYesu angabuya, ukuba uYesu angazolanda ibandla lakhe, ubaliwe, ukhona. Awulindi uba uqala usebenze, kodwa ngokukholwa lento ibubulungisa uyifumana ngokukholwa, ube sowusihla ubomi kuKristu ngaye.
Siyabona bathandekayo. So kukhona izinto ezazikade senziwa ukuze ubalwe ukuthi ulilungisa, kodwa ngoba uThixo wayitshitshisa lonto, wasizalela uYesu, wasithumelela uYesu ukuba uYesu azofela bonke abantu, azofela amahlwempu, azofela nabatyebileyo, abafele bonke ababale kulento kuthiwa ubabalo igrace. Zinto menizenze abanye abantu bayayika ukusindiswa, bayika bafuna baqale bayeke izinto. Awuqala uyeke into kodwa uzakuthi kunjalo ubesofika kuThixo akulungise. Futhi lobu umntwana kujaja kanjani kodwa ba uThixo uthe ulilungisa ulilo finish. Hallelujah. Kadasana umfundisi wakho angayiva lento kodwa uba wamkele uYesu kholiwe uchintshwa wenziwe ntoni ilungisa kwangelo xesha. Hallelujah. Ndithi uba uYesu angabuya uya ezulwini. Siyabona bathandekayo, uyaphi? Ezulwini. Uba uYesu angathini angabuya xa wamkele bani uYesu ungekenzi into. Ungakathini? Ungekenzi into. Sikhona ecawe? Kanizana niyandiva lithi? Ya so ubulungisa bukaThixo abungamisebenzi ngokukholwa. Hallelujah. Kwamthetho lowo wawusisithunzi esicela ngoKristu. uKristu engakafiki umthetho wawusisithunzi. Nayikhumbula inyoka yophetho eyaxhonywa esibondeni, Numeri chapter 21. Kuthiwa uMoses kwathi makaxhoma azenzele inyoka yophetho ayixhoma esibondeni. Siyakhumbula owamfanekiso ngumfanekiso kaYesu exhonywe phi? Emnqamlezweni. So umthetho kuprofetwe kwathethwa ngoYesu. Hallelujah. So uYesu ngokwazoyi lento wazoyenza yaba real. Hallelujah. Jemini ngathi sisithunzi xa kuvela yena kuvela inyaniso. Hallelujah. Okay. Kuthiwa ukufa kwangena ngoAdam. Nayikhumbula iBhayibheli? Ithi ukufa kwangena ngabani? NgoAdam. Kodwa ubomi baza ngabani? ngoKristu. Siyivule. Masiyivule. Hallelujah. Nzoba abantu bangathi sithethe izinto zomqala. Sidlule ezintweni ezinzima.